Wow. Wah, susah sekali teman-teman. Wahyu. Wow. Halo teman-teman. Jumpa lagi di channel Roticer Quiz. Kita sudah bawa keranjang. Ayo kita cari mainan teman-teman. Kita carinya di persawahan lagi. Wow, siapa tahu dapat mainan. Wadidaw. Lihat teman-teman. Banyak sekali mainan teman-teman. Widih. Wah, banyak sekali. Wadidaw. Banyak sekali mainan berlumpur. Widih, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wadidaw. Wah, banyak sekali. Widih. Wow, mainan berlumpur. Wow, ayo kita mulai kumpulkan satu persatu. Nanti kita bersihkan ya teman-teman. Sebelum kita kumpulkan, teman-teman jangan lupa subscribe channel ini ya teman-teman. Let's go, kita mulai. Kita kumpulin di keranjang teman-teman. Wow, kita mulai yang ini dulu. Wadidaw. Wow, ada mainan apa ini ya? Wih, mantul. Kita kumpulin di sini dulu ya. Wow, ayo kita ambil lagi. Wadidaw. Wow. Wah, susah sekali teman-teman. Wahyu. Wow, lihat. Wih, ada tulisannya ambulan. Wow, kita kumpulin di sini dulu teman-teman. Kita kumpulin di keranjang. Widih, ini ada lagi teman-teman. Ayo kita angkat. Wow, wah, keras sekali teman-teman. Wadidaw. Ayo, iya. Wah, ada mainan apa ini ya? Wow, lumpurnya tebal sekali. Kita kumpulkan. Kita cari lagi teman-teman. Wih, banyak sekali mainannya. Ayo kita cari di sini. Wah, coba kita cari, siapa tahu ada yang di dalam lumpur. Wah, nggak ada teman-teman. Nanti kita kumpulin yang ini ya. Wow, ini ada yang besar. Wadidaw, mainan apa ini ya? Wih, panjang sekali. Kita kumpulin dulu. Wah, ini ada yang lebih panjang teman-teman. Wadidaw, mantul. Kayaknya ini teman-teman. Ayo kita ambil. Wah, berat sekali. Ya. Wadidaw, panjang sekali teman-teman. Kita kumpulin. Wih, ini ada lagi. Let's go, kita kumpulin. Wow, ini kayaknya ada truk oleng. Wah, ini masih banyak sekali. Kita cari di sini dulu. Wow, gak ada lagi teman-teman. Nanti kita kumpulin yang ini ya. Wow, ayo. Wah, besar sekali teman-teman. Wow, nanti kita bersihkan. Ada mainan apa aja ya. Lanjut. Wah, ini tebal sekali teman-teman. Wah, ayo kita ambil. Wah, keras sekali teman-teman. Wadidaw. Wow, susah. Ya. Wah, ini ada mainan apa ya? Kita kumpulin juga. Wah, lihat, berlumpur sekali teman-teman. Wah, ini masih ada teman-teman. Wah, susah sekali. Wow, ayo bantu teman-teman. Wow, wadidaw. Ini kayaknya mainan ekskavator teman-teman. Widih, keren sekali. Kita kumpulin. Lanjut, kita cari lagi. Wah, kayaknya sudah nggak ada teman-teman. Waduh, sudah habis. Wah, kita sudah dapat banyak sekali. Waktunya kita cuci teman-teman. Kita bersihkan. Ada mainan apa aja ya? Let's go. Oke, kita sudah diirigasi teman-teman. Waktunya kita bersihkan mainan. Oke, kita mulai bersihkan satu persatu ya. Kita bersihkan yang ini dulu. Let's go. Wah,
kira-kira ada mainan apa ini ya? Wow, ada mobil angkot, angkutan kota. Mantul, kita coba dulu teman-teman. Ayo naik angkot. Kita kumpulin di sini dulu. Lanjut kita bersihkan. Kita bersihkan yang ini ya teman-teman. Wah, kira-kira mainan apa ini ya? Ayo kita bersihkan. Wah, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Wadidaw, ada mobil tangki. Ada tulisannya super truck. Wah, rodanya kecil belakang teman-teman. Wow, tonton, parkir di sini. Wah, keren. Kita bersihkan lagi. Wah, kita bersihkan yang panjang ini dulu teman-teman. Wow, kira-kira mainan apa ini ya, panjang sekali. Wow, kita bersihkan. Wadidaw, masih banyak sekali lumpurnya. Lanjut, kita bersihkan lagi. Wow, ada mobil bus. Wah, keren teman-teman. Ada bus basuri. Keren. Kita parkir di sini. Lanjut kita bersihkan. Wah, kita bersihkan yang ini dulu ya teman-teman. Wah, ini ada ekskavator teman-teman kayaknya. Ayo kita bersihkan. Wow, betul sekali teman-teman. Ada ekskavator. Keren-keren. Wow. Parkir di sini. Wah, keren sekali ekskavatornya. Mantul. Lanjut. Kita bersihkan yang ini. Wah, lumpurnya tebal sekali teman-teman. Oke. Wadidaw, ada bus Tayo. Wow, ini jenisnya apa ya teman-teman? Kakak lupa. Oke, kita mulai. Kita coba jalankan. Hai Tayo, kita main di sini. Kita parkir di sini. Keren. Lanjut kita bersihkan teman-teman. Wah, kita ambil yang ini dulu. Wow, ini mainan apa ya?